mosu, saida maka sai rezerva ba iha ekonomia Timor-Leste iha futuru. No iha oportunidade ida-ne'e ita sei ko'alia ho ekonomista prinsipál ida, hanesan dekanu Fakuldade Ekonomia Universidade Dili, Señór Alfredo dos Santos. I ita sei esplora estratéjia sira de diversifikasaun ninian, knaar jerasaun foun nian, no vizaun ida ba tempu naruk, atu garante katak Timor-Leste forte nafatin iha palku rejionál no globál. Bom dia, señór. Bom dia. Di'ak ka lae? Di'ak. Oke. Hanesan, hanesan ohin ita aprezenta ona katak tinan ne'e ita tama ona ba 24 anos ita-nia restaurasaun independénsia. Hanesan mós ita mensiona katak petrolíferu, ka mina, mina-rai, nu'udar fonte ida prinsipál ba ita-nia ekonomia Timor-Leste ninian. Ha'u hakarak hatene de'it oinsá husi parte ekonomista nia haree kona-ba asuntu ida-ne'e. Halo favór. Sin, obrigadu ba oportunidade ne'ebé ke Timor Post, dadeer kmanek ida-ne'e bele konvida ha'u mai fatin ne'e, atu bele esplora fó hanoin ida rua ba ita-nia dezenvolvimentu ekonomia ba futuru. Iya, ha'u hanoin ne'e sai ona preokupasaun públiku ninian iha tinan hira ikus ne'e. Depois de Timor-Leste hahú dezenvolve i liuliu aspetu ekonomia ho rápidu. I haree fila fali katak ita-nia forsa ne'ebé ke durante ne'e sai xave ba dezenvolvimentu ne'e, ita barak liu, ita uza husi osan petrolíferu. Entaun, iha durante tinan hira ne'e sai ona preokupasaun katak rikusoin hanesan mina-rai to'o tempu ida sei maran. Maibé nu'udar nasaun soberanu, nia ezisténsia ne'e tenke ser ba oin nafatin, nafatin i nafatin. Entaun, públiku hahú kestiona kona-ba ida-ne'e katak karik to'o tempu ida ita-nia petrolíferu ne'e, ninia kontribuisaun ne'e tun ou maran, karik Timor-Leste sei hasoru obstákulu boot ida. Ba ami, nu'udar akademista ka ekonomista, ami haree katak nasaun ne'ebé ke garantia ninia dezenvolvimentu ekonomia ne'e ba iha setór petrolíferu, setór ida ne'ebé ke an renovavel ne'e, ne'ebé ke bainhira hotu-hotu ona nia sei la prodús tan buat foun, ne'e sempre fó risku. Ita bele aprende mós husi nasaun sira iha hanesan Médiu Oriente, ne'ebé ke maske sira-nia mina sei barak, maibé sira hahú muda ona sira-nia mindset ne'e, katak rekursu seluk sei importante liu kompara ho mina. Tanba mina to'o tempu ida sei maran, maibé liuliu rekursu umanu sai fatór ne'ebé ke determina oinsá nasaun ninia ezisténsia ne'e bele dura nafatin ba oin. Tinan hira liubá, ita iha vizitasaun husi Dubai, no mós husi nasaun sira iha Médiu Oriente mai katak, sira hatete katak ami iha Médiu Oriente, ami ke'e de'it fundasi ba uma mós hetan mina, maibé ami la gaba ba ida-ne'e. Ami gaba ba ami-nia rekursu tanba to'o tempu ida mina maran, maibé vida nasaun, só rekursu umanu mak kaer. Husi kontestu ida-ne'e, Timor-Leste bele aprende katak mina labele sai garantia atu ita dezenvolvimentu ba tinan naruk. Ita mós hatene katak mais ou menus hela de'it loron hira para ita atu tama ba iha 24 anos depois de ita restaura ita-nia independénsia. Pilar lubuk ida mak ita gastu ona ba dezenvolvimentu ekonomia nasionál, i ninia rezultadu mak agora ita hahú daudaun ba haree. Tanba ita mós tenke hatene katak, bainhira ita husik ita-nia an husi nasaun ne'ebé ke mai tama Timor-Leste, invadór. Depois de sira husik rai ida-ne'e, sira rai hela buat ida ne'ebé ke infraestrutura ita tun ba zero. Ita hakarak hatete katak ekonomia, só dezenvolvimentu ekonomia ne'e bele rápidu bainhira infraestrutura ne'e bele suportasaun. I Timor-Leste hahú zero. Entaun, ita koko husik rai ida-ne'e. Segundu, iha inísiu de ita ukun an, ita mós mai ho kapitál ne'ebé ke ki'ik, orsamentu la iha para ita atu dezenvolve, aselera lalais. Entaun, dezenvolvimentu iha 2021, 2 ne'e, ita seidauk book an ida husi tempu ida ke susar ne'e. Ita book an loos hahú dezenvolve di'ak ne'e foin daudaun ita hahú iha 2011. Sai mai mak foin ita koko oinsá ita bele hadi'a infraestrutura ho ninia komponente sira seluk-seluk. Depois tama ba iha 2015 ba 16, ita hahú hasoru buat problema foun ne'ebé ke ema bolu dehan. 2017 ne'e ita hahú hasoru buat ida naran impase polítika. Entaun dezenvolvimentu hahú hakdasak ne'e. Tama iha 2019 ba 20, ita hasoru tan problema boot ida ne'ebé ita bolu dehan surtu COVID-19. Entaun, buat sira-ne'e afeta para nusá mak Timor-Leste tama ona 24 anos maibé ninia dezenvolvimentu seidauk la tuir ita-nia espetasaun ne'ebé ke povu rai ida-ne'e mai ita seidauk to'o ona. Em termos de ekonómiku. Em termos de ekonómiku. Sin, wainhira ita ko'alia kona-ba ekonomia, sempre ita ko'alia mós kona-ba infraestrutura, tanba ne'e baze importante ne'ebé ke suporta ba nia atu aselera lalais. Agora, tanba sá mak ita fakar osan lubuk ida liuliu iha setór petróleu ne'e lubuk ida maibé rezultadu seidauk bele hatudu dinámiku ne'ebé ke boot. Kalau ita haree hanesan ohin ha'u hatete ne'e infraestrutura fraku, entaun ita-nia dezenvolvimentu ka osan ne'ebé ke fakar barak liu ne'e ba iha parte infraestrutura. Ne'ebé ke ita osan fakar barak, maibé rezultadu ne'ebé ke ita hetan ne'e ki'ik. Tanba saida, tanba matéria-prima sira ne'ebé ke ita halo kaer hodi halo dezenvolvimentu ne'e, maioria ne'e importa. Entaun, ita-nia osan ne'e fakar barak liu ba liur duké nia sirkula rai-laran. Segundu, ita-nia dependénsia ne'ebé ke maka'as ba nesesidade, liuliu nesesidade báziku. Ita imajina de'it, to'o ohin loron, ita-nia dependénsia ba foos. Kada tinan ne'e ita fakar mínimu ne'e 112 milhão até 115 milhão ne'e, kada tinan ne'e ita-nia osan fakar ba rai-liur para ita atu hetan. Importa foos. Ai-han ida naran foos, tanba ita konsume foos, maibé ita la kuda foos di'ak. Sasán konstrusaun ita lalika temi barak-barak. Ita temi de'it simente. Simente ne'e kada tinan mais ou menos 180 mil toneladas ne'e ita importa husi rai-liur, i osan mais ou menos 18 até 25 milhão ne'e ita fakar ba rai-liur, i ita osan la kuta rai ne'e. Ita-nia dependénsia ne'ebé ke maka'as, hahú husi konstrusaun até to'o nesesidade báziku. Ida-ne'e maka sai hanesan obstákulu ne'ebé ke durante ne'e kria, tanba saida maka ekonomia ne'e labele avansa lalais. Tanba osan barak liu mak ba liur, i ita-nia terseiru, ita-nia populasaun ne'e sira batarata ona ho produsaun ka sasán sira ne'ebé mai husi rai-liur, ne'ebé ke preparadu ona para sira atu konsume. Ita la iha hanoin ida ne'ebé ke preparadu para oinsá ita bele promove ka ita bele dezenvolve produtu rai-laran ne'ebé ke ita fiar katak mós bele fó suporta ka bele ita-nia responde ita-nia nesesidade. I aat liután, ita-nia foin-sa'e sira, sira gosta liu vizita bakso, mie ayam, produtu sira ne'ebé ke ita-nia avó beiala sira nunka mais konsume. So, ohin loron, saida mak Timor-Leste iha, ita-nia jerasaun foun la fiar ba ida-ne'e. Maibé saida mak sira-nia oin, sira haree katak ida-ne'e mak gostu, sira fiar ba ida-ne'e. Entaun, problema terseiru ne'e problema mindset. Ita-nia hanoin oinsá ita bele promove produtu rai-laran para osan sirkula, oinsá ita bele uza matérias-primas rai-laran para osan sirkula. Ida-ne'e mak to'o ohin loron ita seidauk rezolve, entaun, nia impaktu direta ne'ebé ke ba dezenvolvimentu ekonomia nasionál. Ida. Agora, hanesan ekonomista, oinsá mak ita bele rezolve problemas hirak ne'ebé durante ne'e ita-nia nasaun rasik enfrenta, rekomendasaun saida maka husi parte ekonomista iha? Ha'u hanoin, tinan 5 ikus ne'e ita ko'alia mak kona-ba, barak liu ita ko'alia kona-ba, ketika ita muda osan sira ne'ebé ke husi parte mina ne'e ba fali parte seluk, diversifikasaun ekonomia. Ha'u hanoin katak isu ne'e ita ko'alia kleur ona, i osan barak mak ita fakar, maibé realidade ita seidauk bele rezolve situasaun ida-ne'e. Ezemplu, ita haree katak Timor ne'e rai ida ne'ebé ke mai ho saida, islands, bahasa karik dehan kepulauan. Illa, entaun, illa. Illa. Entaun, Rai maran ne'e, ita kompara ho tasi ne'e tasi luan liu. Entaun rikusoin barak ne'e tasi laran. Maibé to'o ohin loron ne'e ita seidauk aproveita rikusoin iha tasi laran ne'e para atu suporta dezenvolvimentu ekonomia nasionál la iha. Ita-nia ikan ne'e mak bele na'ok loroloron toneladas ba toneladas, atus ba atus. Ita la hetan buat ida. I ita-nia peskadór sira iha rai-laran mós seidauk iha kapasidade para atu kaer ikan ho di'ak tanba ekipamentu sira ne'ebé ke sira iha ne'e. Oh, karik menus. Ne'e, além de ekipamentu sira mós tanba rekursu umanu. Seidauk. Sin. Depois ita bele kona-ba tasi loloos ne'e ita la'ós ko'alia de'it kona-ba ikan ne'e, mós ekowisata, ho buat seluk-seluk ne'ebé ke du'ut kabu do tasi, ikan ne'ebé ke karun, ahu-ruin ne'ebé ke furak tanba ita-nian sei virjen hela tanba ema barak seidauk tama. Buat sira-ne'e ita seidauk aproveita ho di'ak. Terseiru, ita hakarak hatete katak ita barak liu ko'alia kona-ba turizmu, mas ita la iha hanoin ida para atu dezenvolve turizmu iha rai ida-ne'e. Ita-nia tasi furak, ita-nia foho furak, ita-nia populasaun sira nakloke ba bainaka sira ne'ebé ke tama mai, maibé ita seidauk iha identidade para bainhira ema bainaka sira-ne'e mai karik sira atu han saida, sira atu toba iha ne'ebé, transporte saida mak atu lori sira. Para sira mai ne'e sira fakar sira-nia osan, sai ba ne'e sira rai netik, buat ida ba ita. Ha'u hanoin katak turizmu ita sei mehi de'it, maibé turizmu nia kontribuisaun ba dezenvolvimentu ekonomia nasionál, ha'u hanoin katak seidauk iha. Tuir tan, ha'u hanoin parte agrikultura. Ita hakarak hatete katak agrikultura ita mós hatene katak ita-nia rai ne'e kan foho barak liu. I parte sira hanesan rai ida tetuk ho natar ne'ebé ke luan ka rai ida buras para ita atu kuda ne'e menus. Maibé ita kalkula katak ba nesesidade nasionál, ita bele responde 50% até 65 ita bele. Maibé to'o ohin loron seidauk 20%. Ne'e tanba saida, tanba ita-nia infraestrutura ba parte-parte sira ne'ebé ke ita temi ne'e seidauk preparadu. Segundu, ita-nia populasaun mós la kreativu ba parte ida-ne'e. Ita hakarak hotu-hotu ne'e hein governu, governu, governu. Maibé ita-nia posibilidade, ita-nia kreatividade para atu dezenvolve parte ida-ne'e la iha. I fulan tolu ka haat ne'e ami fó krítika ida katak ita bele simu fali tomate husi fronteira liuliu husi Malaka. Afinál tomate kuda rai-laran mós bele. Ha'u hanoin katak ita simu telefone ka, ou ita simu kareta ka motór husi rai-liur, ita komprende katak rai-laran seidauk ekipa para atu prodús, maibé tomate modo-tahan, ha'u hanoin katak Timor-Leste bele ona para prodús. Ne'ebé ha'u hanoin ba oin importante maka sasán sira ne'ebé ita bele prodús iha rai-laran, ha'u hanoin katak ita bele proteje para sasán sira-ne'e maka sai nesesidade i sai alternativa ida ne'ebé ke populasaun Timor-Leste hili atu konsumu. Iya. Kona-ba hanesan ohin be ita mensiona ita-nia agrikultór seidauk kreativu. Maibé ita mós labele haluha katak irrigasaun mós parte ida ke importante, hola parte iha be produsaun lokál ninian, inklui mós ba foos ninian. Oinsá ita-boot nia haree kona-ba ida-ne'e? Iya, infraestrutura sempre sai númeru um. Ne'ebé, maibé loloos ne'e la'ós ida-ne'e de'it, maibé ita-nia ambiente jerál mós kuda monu rai iha Timor ne'e kan monu rai ho tempu badak de'it. I ita-nia natar sira liuliu natar ne'e, tanba ita ko'alia natar tanba ita han etu loroloron, hotu mak han etu. Agora la to'o 10% mak la konsume foos. Hotu-hotu konsume foos. Uluk ema balu seidauk konsume, agora hotu-hotu konsume foos. I ita buat ida ita hein etu daben monu sira labele han. Ema bolu dehan tada hujan. Ita hein ida-ne'e. Ne'ebé atu governu fasilita oinsá mós bainhira kalau udan monu la pas ya, nafatin iha problema. Ita rekoñese ida-ne'e. Maibé importante maka, se enkuantu ita-nia kondisaun ida-ne'e oinsá ita antisipa. Agora iha ezemplu iha rai sorin, sira halo daudaun ona buat ida-ne'e bendungan. Bendungan, ya. Ita, ami bá ona entrevista, mas sira mós hatete katak rezultadu seidauk iha. Agora iha Timor-Leste seidauk koko, maibé ita koko karik, ita koko oinsá para ita kria hasai osan tenke ser mós iha feedback. Ya. Bainhira ita kria ona i tenke iha feedback. I mai tuir tan ne'e ha'u hanoin katak governu sei menus fó ninia kontribuisaun oinsá kria infraestrutura ne'ebé ke masivu. Para agora ita foin daudaun haree katak tinan kotuk, katak tinan inísiu tinan ida-ne'e, karik Laibai hahú la'o, Baucau sisa hahú la'o, fatin seluk-seluk hahú la'o, maibé ita hakarak ne'e liu tiha ida-ne'e. Para agrikultura mais ou menus nia bele responde hanesan ohin ha'u dehan, 50 até 75% ne'e nia bele responde, 35% ha'u hanoin katak normalmente ita sei importa. Ho kondisaun ida be rai ida hanesan ita komprende, maibé labele 100% ita importa, i tomate modo-tahan ita, feo probe ita importa, ha'u hanoin katak ne'e problema ida ne'ebé ke ita presiza tau matan, presiza rezolve lalais. Iya. Kestaun ida mak kona-ba be alokasaun orsamentu ba iha ministériu relevante, liuliu Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta ninian. Tuir ita-boot ninia haree, ita-boot ninia akompañamentu, ita-boot nia observasaun, hanesan ekonomista ida. Será que orsamentu ne'ebé durante ne'e ita-nia governu aloka ba iha Ministériu Agrikultura ne'e sufisiente duni, i to'o duni hodi bele aloka ba iha parte balun ne'ebé prioridade liuliu mai ida be setór produtivu. Setór produtivu liuliu ba iha agrikultura ninian, depois ba iha turizmu ninian, no setór sira seluk ne'ebé ita konsidera hanesan sai xave. Ya. Ha'u hanoin, ami sempre fó hanoin ne'e. Ita problema boot ida ne'ebé ke ita hasoru kada tinan ne'e kona-ba alokasaun orsamentu. Ne'ebé ke seidauk fó signifikadu ida di'ak. Tanba normalmente, iha nasaun sira ne'ebé avansadu, Timor-Leste seidauk avansadu. Ne'e orsamentu jerál Estadu ba parte-parte produtivu ne'e, 20% husi orsamentu jerál Estadu. 20%. Agora, iha Timor kan, ita seidauk to'o 10% seidauk ba. Entaun, kalau ita hatete katak ita-nia rekursu umanu seidauk prontu, entaun ita, ne'e mak ami rekomenda 15 até 18% ne'e ba setór agrikultura, edukasaun, saúde, i parese ke parte pekuária, peskas, i depois ba turizmu, para ita bele oinsá para ita atu rezerva ka ita atu sai hanesan motór foun ba dezenvolvimentu ida tuirmai ne'e, ba karik mina ne'e fó duni ameasadu i parte Great Sunrise ne'e seidauk fó retornu di'ak liu, ita koko ida-ne'e. Maibé ita, ha'u hanoin katak ida-ne'e mak tinan hira ikus ne'e seidauk fó resposta ida ne'ebé di'ak. Tanba orsamentu ne'ebé ke aloka ba parte-parte sira ne'ebé produtivu ne'e sei montante ki'ik. Entaun, entre mehi ita-nian ho orsamentu ne'ebé aloka, ho rezultadu ne'ebé ke sira atu ne'e la han. La han malu, la balansu. La balansu. Tanba ita hanoin katak, ita agora ne'e konsentra ba parte sira ne'ebé ke iha tempu badak ka, tempu médiu ne'e, nia bele fó retornu. Nia bele, iha feedback ne'ebé orsamentu ida fakar, maibé nia fó fali retornu mai. Labele fakar ba fakar de'it, depois ita iha retornu. Ne'e mak ita mais ou menus iha 24 anos ne'e kan, ita fakar ne'e até, parese ke 18 até 19 bilhões ne'e ita fakar ona, maibé rezultadu ida ki'ik ne'e. Tanba ida-ne'e. Ita aloka osan ba setór sira ne'ebé ke em jeralmente ne'e hanesan de'it. Ita la espesífiku katak lai tinan haat lima mai ita ne'e, ida-ne'e fó ona kontribuisaun másimu. Ha'u hakarak hatete de'it. Agora daudaun ne'e, ita-nia orsamentu non petrolíferu ne'ebé ke suporta ba iha dezenvolvimentu, ka suporta ba iha be OJE ne'e kan, seidauk to'o be 1 bilhão. Agora ita-nia OJE kan liu ona dois, foin daudaun ne'e kalau la 2.3? Ponto 3. 3. 2.3. Bilhões. Entaun, bainhira kalau mina marak, ita labele hakat misalnya. Sin, interesante. Tanba ohin mós ita ko'alia daudaun kona-ba alokasaun orsamentu ba setór produtivu ne'e kada tinan mais ou menus husi OJE. Maibé ita mós hatene katak orsamentu be jerál Estadu ne'e mai husi fundu minerais ninian. Klaru. Loos ka lae? Klaru. I depois be, ha'u nafatin kestiona kona-ba tanbasá mak governu tenke aloka orsamentu ne'ebé ki'ik liu ka la sufisiente. Será que tanba ezekusaun husi ministériu relevante maka ladún di'ak? Será que tanba rekursu umanu mak la iha kualidade, inkapasidade, ka oinsá? Iya, ha'u hanoin, informasaun kona-ba ida-ne'e tinan hira nia laran ne'e ami ko'alia bibi kona. Ita hatete katak governu parese ke tau setór hotu-hotu ne'e hanesan. Entaun hanoin katak setór, la iha setór prioridade ne'ebé ke ita hakarak atinje iha tempu balun para forne turun lalais. Ida-ne'e parese ke seidauk hanoin, ne'e primeiru. Segundu, ita mós hatene katak governu aloka orsamentu ba setór produtivu ne'e ho montante natoon tanba realidade ke kapasidade ezekutasaun mós ki'ik. Husi tinan ba tinan. Kapasidade ezekusaun be menus tanba rekursu umanu. Parese katak ba. Ne'ebé, kalau ita akompaña husi tinan ba tinan ba ezekutasaun Orsamentu Jerál Estadu, husi inísiu até to'o ohin loron seidauk iha tinan ruma maka governu iha kapasidade para atu ezekuta to'o 80 ka 90%, nunka. Iha 2025 ezekuta to'o 70%. 70%. Entaun, 30% falla. Ba kotuk mós to'o 75%. Ne'e jeralmente, kada ministériu. Jeralmente. Ita seidauk ko'alia kona-ba kada ministériu. Kada ministériu, maibé kondisaun ida-ne'e hatudu katak la'ós de'it tanba orsamentu kapasidade ezekusaun. La'ós de'it tanba orsamentu ki'ik ne'e maka dezenvolvimentu iha parte produtivu ne'e la fó rezultadu ida. Maibé tanba kapasidade ezekusaun, maibé preparasaun ita-nia rekursu sira iha kada ministeriál ne'ebé ke sei ho koñesimentu ne'ebé ke presiza aumentu. Para saida? Para sira hatene katak sira-nia servisu ne'e oinsá bele ezekuta osan ne'e ho di'ak, i to'o fim de ano ne'e bele rezulta rezultadu ida ne'ebé ke, ita atu hein katak fakar osan, maibé ninia rezultadu ida-ne'e mak ita hein. Pelumenus iha. Mais ou menus ida-ne'e mak ita to'o ohin loron ita seidauk haree ho di'ak. I liuliu ba parte-parte sira ka, ou ministériu sira ne'ebé ke ita bolu dehan ministériu parte-parte produtivu. Ne'ebé ha'u hanoin katak ninia problema ne'e la'ós de'it tanba orsamentu mak ki'ik, maibé mós kapasidade ezekusaun mak ki'ik. Ya. Risku saida mak sei mosu bainhira tranzisaun ekonómika pós-petrolífera la hala'o lalais? Sempre iha divisi kona-ba ita-nia orsamentu ne'e, iha razaun balu ke ita bele buka ninia solusaun. Ita bele hamoris setór seluk. Buat barak mak ita seidauk halo iha rai ida-ne'e. Tasa ezemplu. Ita seidauk halo, tanba ita-nia na'i-ulun sira parese hanoin katak povu sei susar, fó lai oportunidade ba, ita sei bele uza parte seluk, ita apresia ho ida-ne'e. Parte tasa ha'u hanoin katak importante, segundu, se aperta ya ita debe, ha'u hanoin katak ne'e normál ke nasaun barak iha mundu maka debe, maibé Timor-Leste to'o ohin loron, ita-nia debe sei montante ki'ik, tanba ita seidauk to'o 1 bilhão. Ita debe mós ba be ADB. ADB, ne'e seidauk to'o 1 bilhão, ha'u hanoin katak ita sei iha risku ida, sei iha be liña ida ne'ebé ke ita bele hatete aman. Aman hela, aman, mas zona aman. Maibé la iha nasaun ida ke mehi para atu debe. Loos. Maibé la iha nasaun ida iha mundu mós la debe. Normalmente ne'e, ita hakarak iha ligasaun di'ak ho be Banku Mundiál, ADB, depois IMF, entaun debe hanesan solusaun ida para ita debe, depois to'o tempu ruma ita kona risku ka problema, sira mós bele ajuda. Ne'ebé ha'u hanoin debe buat ida ke dala ruma ne'e ita-nia espetasaun ne'e la di'ak, maibé iha tempu balu mós debe mós fó ajuda ita. Ne'ebé ha'u hanoin katak ba kontestu ekonomia Timor-Leste, ho kontribuisaun setór não-petrolíferu ne'ebé ke agora daudaun ne'e sei ki'ik ne'e, ha'u hanoin ho setór produtivu sira ne'ebé ita ohin ko'alia ne'e, bainhira kalau ida-ne'e ita hadi'a ba oin, ita seidauk ko'alia kona-ba Great Sunrise, ha'u hanoin katak Timor-Leste bele kore an daudaun ona. Iya. Husi ita-nia dependénsia ba mina ne'e bele kore an daudaun ona. Iya, tanba ita hatene mós katak be Bayu-Undan agora ninia kontribuisaun ki'ik liu ona, i parese ke ita atu hatete. Tanba ninia mehis daudaun. Sin, sin, sin. Tun daudaun tiha ona. Só ke agora be ita só iha esperansa de'it ba iha Greater Sunrise. Greater Sunrise. Maibé parese ke ida-ne'e 15 até 30 anos mai mak foin ita hein. Sin. La'ós agora, eh? La'ós agora. La'ós agora. Maibé dezenvolve agora, entaun parte non ekonomia, non formál ne'e sei fó kontribuisaun ekonómiku. Ezemplu, ita ko'alia kona-ba tasi-mane, entaun parte sira-ne'ebá ne'e setór ekonomia bele moris iha ne'ebá, populasaun bele loke restaurante, bele setór sosiál, ita bele moris iha ne'ebá. Ha'u hanoin katak parese ke ekonomia reál husi dada mina mai ne'e mak sei tarde karik, maibé ekonomia sei moris husi ne'e. Iya, iya. Ne'ebé ha'u hanoin katak liafuan ida ba Timor-Leste sei kona risku, sei monu, ita sei la akontese. Maibé, kalau ita la aselera lalais, entaun mehi sira ne'ebé ke hanesan uluk ita hatete dehan 2011, 2030, ne'e falla tiha. I kalau ita hafoun dehan 2030, 2040, ke ita hakarak halo funu, entaun parte-parte sira ita ko'alia daudaun ne'e tenke avansa ona para ita bele realiza ita-nia mehi boot. Sin. Oinsá mak ida-ne'e bele fó impaktu ba estabilidade sosiál i polítika? Kona-ba? Kona-ba, hanesan ita ko'alia kona-ba risku ne'ebé sei mosu bainhira tranzisaun ekonomia Timor-Leste la hala'o. Ya, ita espera ke lae. Iya, iya. Nu'udar nasaun ita espera ke lae. Maibé nasaun barak maka bele monu bainhira ninia rikusoin hotu, ita bele haree katak nasaun ida iha Pasífiku, haluha nia naran, nasaun ki'ik ida ne'ebé ke uluk ne'e nia riku fosforo. Depois de ninia rikusoin hotu nia sai nasaun ne'ebé ke kiak tebes iha mundu. I Timor-Leste, ita hanoin katak Timor-Leste mai ho ninia rekursu ida ne'ebé ke sufisiente, seidauk maka'as, mas espera, ita labele monu ba ne'ebá. Ita sei la monu ba maneira ida-ne'e, ita fiar katak ita sei avansa. Ne'ebé importante mak diversifikasaun ekonomia ita tenke avansa ona, realiza ona. Liuliu ba setór produtivu sira-ne'e ita tenke hahú ona para oinsá ita bele rezolve ou ita bele sai husi ita-nia dependénsia ne'ebé aas demais ba iha setór petrolíferu. Tuir ita-boot nia be hatene diversifikasaun ekonomia ne'ebé di'ak maka oinsá? Ha'u hanoin katak ita fakar osan, oinsá ita bele harii setór turizmu, otél sira, estrada sira, asesu sira. Oinsá ita bele hadi'a agrikultura, adubu ba povu, tratór ba povu, para povu bele produtivu durante ne'e karik sira Tratór ba povu, ita durante ne'e halo tiha, halo balu ona, sei fai la. Maibé nu'udar nasaun ne'e tenke koko beibeik de'it, ida-ne'e labele para. I depois, hanesan ba iha tasi, ita bele suporta ita-nia be peskadór sira ho ró ne'ebé ke modernu para, tanba ita-nia ikan ema na'ok ne'e kan toneladas ba toneladas ita la aproveita. Depois parte barak, ita-nia be produtu tasi ne'ebé ke boot ita bele esporta. Ha'u hanoin katak buat sira-ne'e turizmu liuliu kona-ba ita-nia hotelaria, ha'u hanoin katak ita fraku liu, identidade kona-ba kulinér ita la iha. Ema kalau mai vizita Timor-Leste ne'e, ema mai han bakso, ema mai han nasi campur, ema mai han lalapan. Kalau turista ne'e mai uluk tiha Indonézia, depois han tiha lalapan ne'e, depois nia husi Timor ne'e, han saida mak lalapan, nia la mai ona. Tanba orijinál ne'e, ne'e falsu. Loos duni, nia la mai ona. Loos duni. Tanba ne'e fotokópia. Ne'e nia la mai ona. Ne'e agora, entaun, ba oin ne'e saida? Ba oin ita kria buat ne'ebé ke simples, maibé orijinalidade Timor nian, Timor nian. Identidade Timor nian. Ami maka ne'e. Tukir ka? Oh, tukir, tukir, loos. Tukir ka? Oh. Ikan saboko. Batata da'an ka, ikan saboko ita mean dunia ona. Iha Timor ema haree matan sorin maibé ema sira ne'ebé ke hanesan turista sira ne'ebé ke mai ne'e sira fa'an tiha ikan saboko ne'e iha mundu tomak. So iha Timor mak ita bá koko hela nasi campur. Será que ida-ne'e tanba, ita fila fali kona-ba be mentalidade, mindset ema Timor. Dehan, ida-ne'e dehan colonial mentality. Ne'ebé ita sei hadomi buat ida ne'ebé uluk mai hanesan ita-nia Indonézia depois, husik hela. Sira bá, ita sei dada-dada ba, kan kamu tuh bá nafatin ba. Kan ami sei hadomi. Ida-ne'e ha'u hanoin katak, ita husik, ita hatudu ita-nia identidade orijinál ne'ebé ita iha. Ita kuda, depois ita promove. Ne'e sira. Iya, iya. Ita ko'alia fila fali kona-ba dezenvolvimentu setór produtivu sira, ida maka turizmu ninian. Sin. Tanba ita mós hatene katak iha dia 29 agora Timor-Leste sei sai uma-na'in ba iha Simeira ASEAN ninian. Agora ida-ne'e oinsá ita-boot nia haree kona-ba Timor-Leste nia preparasaun hodi simu bainaka sira iha Simeira ida-ne'e rasik. Ya, agora ita tama 2026 atau 7, mais ou menus sei tinan rua ke sei iha para ita, iha ha'u hanoin katak ita-nia lideransa. Mezmu ke sei hela tinan rua, maibé tempu ne'e la'o lais liu. Ya, sin, sin. Maibé ita fiar katak ita-nia lideransa sira hanoin ba ne'e, maibé importante liu ne'e, oinsá populasaun Timor-Leste bele prepara ninia an para ema sira mai ne'e bele sente katak sira aproveita buat balun. Ita, ha'u sempre hatete katak Timor-Leste identidade la iha ne'e kulinér. Ita zero identidade. Loos. Ita-nia hotel karu la halimar. Loos. Agora ita tenke husu, tanba saida mak hotel karu? Eletrisidade mak karu liu ka? Kalau eletrisidade karu liu, entaun ita husu ba governu ba subsídiu. Subsídiu, governu subsídiu, maibé ita-nia hotel kan bele selu fali taxa ba governu kan, impostu ba governu. Ne'ebé liga buat sira-ne'e kan liga malu. I iha buat barak ne'ebé ke ita, transportasaun iha Timor, parese ke rai kalan ne'e mak susar para ita transportasaun. Estrada. Infraestrutura, em jeralmente, ita bele hatete katak Timor-Leste liuliu dili preparadu. Iya. Ba ita hanesan ne'e. Maibé parte-parte seluk hanesan hotel ne'ebé ke karu, hotel ne'ebé ke parese ke seidauk responde ba nesesidade high level ne'e. Ne'e mak ita presiza hadi'a ita ninia ema sira ne'ebé ke halo atendimentu ne'e parese ke populasaun no Timor-Leste normalmente ne'e hatene simu bainaka ona. Maibé espesifikamente, oinsá para bainaka ne'e sente satisfás i sente seguru ne'e mak parese sente konfortavel. Maibé ema Timor ne'e loke liman, i ema Timor ema di'ak ne'e, ne'e klaru. Katak ema Timor ema di'ak. Maibé oinsá para ema sira tama mai ne'e sente katak sira seguru ne'e, sente katak sira satisfás ne'e, ida-ne'e mak ita seidauk to'o ba ne'ebá. Ne'ebé ha'u hanoin katak espesifikamente ita bele hadi'a parte-parte balu ne'e para Ne'e parese ke importante, primeira vez ita sai uma-na'in ba Simeira ASEAN. Depois de Timor-Leste adere ba Adere iha 2000, foin daudaun ne'e. Iya, tinan kotuk. Outubru, sin. Iya. Ne'ebé ne'e oportunidade ida, maibé sei sai fallansu bainhira ita la preparadu. I ita-nia populasaun la prepara buat ida para ema mai ne'e haree katak Timor-Leste. Itu ita-boot ninia predisaun ka ita-boot ninia hanoin, lukru ka benefísiu saida maka Timor-Leste sei hetan, bainhira Timor-Leste sei sai uma-na'in iha Simeira 2029 mai. Primeiru parese ke ha'u ko'alia ba adere ba ASEAN, iha benefísiu ka lae, iha. Iha tanba ita, NATO ne'e kan ita eskopu ida ki'ik, iha rai ida de'it, depois ita tama iha be komunidade ida luan ne'e kan automatikamente merkadu nakloke ba ita. Agora preokupasaun ita-nian maka tanba produtu ne'ebé ke ita prepara para ita atu fa'an ba merkadu ne'ebé nakloke ne'e mak sei menus liu. Ita-nia kafé mean dunia. Ita-nia kafé mean dunia. Ne'ebé ita ko'alia ba level kafé, oke, ita bom rekoñese ida-ne'e. Ne'e ita bele ona. Agora produtu sira ki'ik hanesan kamii, vanili, ne'e oke la ita la'o, mas produtu seluk-seluk ne'ebé ke semi indústria, ita falla. Entaun, orsida be ita tama ba ASEAN ninia impaktu negativu, mak ita-nia produtu seidauk iha kbiit, ka seidauk prenxe standar para atu ko'alia iha merkadu globál, merkadu rejionál, ne'ebé ke ASEAN. Agora, kalau Timor-Leste sai uma-na'in ba Simeira ASEAN ne'e, ninia influénsia pozitivu ka vantajen ne'e saida? Automatikamente bainaka barak mak sei vizita Timor-Leste. Sira sei mai, sei hotel, sei uza ita-nia transporte, sei han hemu ne'e. Ne'e sei fó benefísiu, sei fó retornu di'ak ba, retornu di'ak ba. I ita fiar katak komunidade, ita-nia viziñu sira-ne'e mós to'o tembu sei fiar katak Timor-Leste sei sai destinasaun ba turizmu ASEAN ninian. Ita haree iha Bali ema hahú enjoa ho Bali tanba sira mak ne'e, mak ne'e, mak ne'e. Agora Timor-Leste ne'e sei virjen hela. Loos. Ho nia be ambiente ne'ebé ke fresku i furak, só ke ita seidauk dezenvolve di'ak. Entaun, ha'u hanoin katak preparasaun governu, preparasaun populasaun para atu simu Simeira ASEAN iha 2029 ne'e importante para. Ida-ne'e hanesan parese ke ida-ne'e foin inísiu, maibé importante ne'e depois de ida-ne'e maka ita hein katak sei fó impaktu pozitivu. Oke, ita kontinua ko'alia kona-ba sustentabilidade ekonomia Timor-Leste nian. Estratéjia saida maka bele uza hodi atrai investimentu estranjeiru sein sakrifika interese nasionál? Sin, ne'e ita aprende husi ema sira ne'ebé ke fó hanoin. Foin daudaun ke 2025, fim de 2025 ne'e kan, ADB fó hanoin katak problema boot ida iha Timor ne'e kona-ba problema rai. Na'in ba rai iha Timor-Leste até to'o ohin loron ne'e seidauk kle'an. Entaun investimentu ba investidór sira liuliu estranjeiru ne'ebé ke mai ho kapitál boot ne'e, sira sei dúvida. Loos. Ita foti de'it ezemplu. Ita tinan rua kotuk ne'e, ita mehi katak ita atu loke kompañia simente boot ida iha Timor, iha Baucau. Maibé tanba problema rai sai fadigadu, entaun realizasaun ne'ebé ke ita hakarak ne'e la akontese. Entaun, iha kondisaun ida-ne'e hatudu katak Estadu seidauk iha podér boot ne'ebé ke iha, tanba ita-nia lei ne'ebé ke ko'alia kona-ba rai ne'e seidauk klaru, entaun ema hotu mai ne'e sei dúvida. Ita haree de'it kona-ba kompañia balu ne'ebé ke mai tinan naruk depois la halo buat ida, akhirnya sai fali. Pelican Paradise saja. Loos, ya. Ne'e hatudu katak parese ke sira mós dúvida, ita mós dúvida, maibé importante ke tinan naruk ne'e sira la investe buat ida. Ne'e hatudu katak hanesan parte ida ke ita atu haree katak investimentu seidauk sai ka Timor-Leste seidauk sai fatin furak ida. Seidauk sai hanesan feto bonita ida para ema atu mai investe, seidauk. Agora daudaun parese ke ita haree Singapura hahú tama ho Timor Marina Square. Ita hanoin katak nasaun seluk-seluk sei hola parte hanesan ne'e. Aumenta sei bele. Maibé kalau kondisaun hanesan ne'e, ita la muda lalais ita-nia lei sira-ne'e, liuliu kona-ba rai ho parte seluk-seluk, ita susar uitoan. Susar uitoan atu atrai investimentu estranjeiru. Tanba tuir peskiza ne'ebé ke iha ne'e, problema paling boot liu agora daudaun. Problema rai. Tanba sá mak investidór la mai ne'e rai. Rai. Seluk mós sei iha merkadu ki'ik. Ita-nia populasaun ho 1.4 ne'e kan, ita mós bele sukat katak kapasidade de kompras ne'e pasti ki'ik. Maibé ita labele haluha katak loloos ne'e, ita iha merkadu boot rua. Austrália ho Indonézia. Maibé importante ne'e, Sasán sira ne'ebé ke ita prodús ne'e bele ona atinje ona standar ne'ebé ke nasaun rua ne'e presiza ka lae. Ezemplu de'it, sasán sira hanesan Heineken, nia prodús dada bir Bintang ne'ebé husi Indonézia, maibé kalau sira prodús sira haruka fali ba iha Indonézia, Indonézia la aseita tanba alkohol ne'ebé ke aas, foli ne'ebé kaben. Ne'e ezemplu. Ita ko'alia kona-ba Pelican Paradise, Sin, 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 sin. Tanba ita mós hatene katak governu deside tiha ona hodi taka tiha investimentu ida-ne'e. Konforme ita-nia hatene, oinsá, loloos ne'e, fallansu ne'e iha ne'ebé? Husi parte governu ou husi kompañia Pelican Paradise ne'e rasik? Tuir ita-nia haree prosesu sira ne'ebé ke la'o ne'e, buat ida kompañia ka investidór ho estadu ne'ebé ke nia tama ne'e kan buat rua ne'e tenke fó benefísiu ba malu, tenke fó lukru ba malu. Ezemplu, governu prepara rai, governu fó oportunidade para ema tama, maibé ema mós husu para, governu mós husu para sira mós tenke mai ne'e investe ho kapitál boot, bele rekruta ita-nia timoroan sira. Timoroan sira ne'ebé ke iha, bele sira mós bele selu rai ne'ebé ke sira hela ba. Entaun, bainhira kalau buat sira-ne'e han malu, entaun la'o. Kalau buat sira-ne'e fallansu balu, entaun la la'o. Hanesan, por ezemplu, Pelican Paradise ne'e kan, entaun sira buat husu buat importante ne'e rua. Primeiru, husu para governu prepara bee. Bee. Segundu, prepara eletrisidade. Komu rua ne'e dada malu, dada malu. Entaun, husu mai, sira la la'o. Parese ke parte seluk-seluk tan, maibé rua ne'e kan entaun sai ba públiku ita rona katak rua ne'e mak la responde malu depois sira. Maibé governu la'ós dada ona eletrisidade ba parte ne'ebá? Agora daudaun ita seidauk haree, mas karik kalau governu dada ona, entaun parte kompañia parese ke la halo realizasaun ba promete sira ne'ebé iha, entaun governu tenke to'o ona tempu para governu tenke foti desizaun ne'e. Se o la sériu. Sin, sin. Signifika Pelican Paradise la sériu hodi halo investimentu. Tanba iha tinan naruk. Sin. Ita, sira promete buat barak, liuliu kona-ba hotelaria ne'ebé ke ho be 74, 75. 75. Sei hadau be, sei be rekruta be timoroan 500, 600, 700, maibé realidade mak akontese. Maibé ikus mai ida-ne'e sai be buat mamuk ida, Sin, sin, buat mamuk ida be hela naran de'it. Parte ida ne'ebé ke ita hotu aprende katak bainhira kalau investimentu, investidór, ho governu ne'ebé ke nia bá ne'e rua ne'e tenke fó oportunidade ba malu, fó lukru ba malu, hotu-hotu hetan benefísiu ne'e, labele parte ida. Win-win solution. Sin, sin. Iya. Iya. Sin, ita tama kona-ba Timor-Leste ninia, deskulpa, importánsia dijitalizasaun no infraestrutura modernu hodi apoia diversifikasaun mak oinsá? Iya, ita-nia problema boot ida ne'ebé ke agora daudaun ita iha hasoru ne'e maka dijitalizasaun. Tanba parte internet iha Timor-Leste fraku liu. Sin. Ho ASEAN tomak ne'e Timor-Leste mak paling fraku liu. Ne'ebé, ha'u hanoin katak cyber jolok ya, ida tara mai ne'e se enkuantu Fiber optic. Fiber optic. Se enkuantu ida-ne'e mak ita realiza para ita-nia internet ne'e bele asesu ho di'ak, ha'u hanoin ba oin ita bele avansa, maibé kalau ita ida-ne'e dada naruk, entaun dijitalizasaun tarde, i ha'u hanoin katak ida-ne'e mós sai parte ida ne'ebé ke investidór sira dada an, dada an. Tanba hanesan ezemplu, atu dada osan ka atu tau osan, ema hotu-hotu uza ona be dijitalizasaun, agora ita kan sei cash. Cash ida ke Manuál. Manuál. I ita tarde ho ida-ne'e, depois liña internet mós ita fraku liu kompara nasaun seluk-seluk. Ha'u hanoin ida-ne'e, ne'e hanesan obstákulu boot ida ne'ebé ke Timor-Leste hasoru. Tapi ha'u hanoin katak kalau fiber optic ne'e maka ita realiza lalais, ba oin ita bele hanesan. Iya. Maibé ita la hatene, to'o bainhira. Ita espera ke iha tempu badak ne'e, tanba ita atu sai be uma-na'in ba Cimeira ASEAN, entaun hakarak ka lakohi to'o tempu ne'ebá ka. Ou antes to'o tempu ne'ebá ita tenke prepara. Durante tinan rua ne'e tenke aselera duni. Kalau prosesu bele, ya, fin tinan ida-ne'e tenke realiza ona para tinan 2027 ne'e ita tama ona iha situasaun ida ke ita prepara. Sin, tanba tuir informasaun ikus kona-ba fiber optic agora daudaun tama ona iha faze teste. Oke. Ba iha telekomunikasaun sira ne'ebé, operadór telekomunikasaun sira ne'ebé eziste iha Timor-Leste nian. Ya. Oke. Oke, cool. Ya. Oke, saida mak Timor-Leste ninia pozisaun iha integrasaun ASEAN, no oportunidade saida maka bele aproveita? Timor-Leste bele aproveita. Deskulpa, deskulpa, bele repete. Oke, oke. Saida mak Timor-Leste nia pozisaun iha integrasaun ba ASEAN, no oportunidade saida maka bele aproveita? Sin. Iha tinan 2011 até 14 anos Timor-Leste hein para atu sai membru ASEAN. ASEAN. Parese ke ida-ne'e ema tetu ho parte barak. Maibé labele ASEAN, labele haluha katak Timor-Leste mós iha pozisaun ruma ne'ebé ke importante. Tanba odamatan ita bá iha Eropa ne'e ita nakloken hela. I Timor-Leste espesiál iha parte ne'ebá. Parese ke situasaun sira-ne'e tetu, depois sira haree katak Timor-Leste sempre sai vantajen ba sai membru ASEAN, tanba bele daudaun nasaun ASEAN seluk bele tama ba europeu. Agora, obstákulu ne'e maka tanba ita-nia Timor-Leste ninia preparasaun, ninia kondisaun, ninia infraestrutura, ninia rekursus umanus, ou ninia produtu ka sasán sira ne'ebé ke sei menus ne'e mak sei fó impaktu. I ita sempre sai destinasaun ba sasán sira ne'ebé ke ita bele hatete dehan sasán uzadu. Ne'ebé ke sei tama mai, tama mai la'ós ba oin ita ta'uk liután maka second hand, sasán second hand, second hand sira-ne'e mak tama mai. Para fatin mak Timor-Leste. I ba ita sempre ne'e espesiál i importante. I ema seluk parese ke ne'e lae. Segundu, ita-nia rekursu mós fraku. Iha parte ita haree de'it konstrusaun, ezemplu. Barak sira iha Timor ne'e maioria liu. Entaun, ita-nia ema sira firo, oinsá para sira buka servisu ne'e para liu. I sai kondisaun ida-ne'e ita husik ba beibeik de'it. Iya. Ha'u hanoin katak sira domina iha parte ida-ne'e. Entaun, partisipasaun timoroan ba parte ida ne'ebé karik liu mós menus. Entaun, ita-nia desvantajen ne'e. Oke. Saida mak bele aproveita, sorry. Estratéjia espesífiku ruma atu hametin relasaun ekonómiku ho nasaun viziñu sira? Ya, Timor-Leste mai ho ninia modelu tipe rasik ho ninia, depois ita ne'ebé loloos ke úniku. Maski ita hotu-hotu iha rejiaun ASEAN ne'ebé, komu ita-nia pasadu ne'e Portugal mak okupa. Entaun ita ho hanoin mindset ida ne'ebé ke ita diferente. Loloos ne'e ida-ne'e ita bele fa'an. Ita nasaun úniku iha ASEAN ne'ebé ke ita ko'alia mós kona-ba língua portugés. Iya, ita-nia sai rikusoin loloos ne'e. I kalau ita-nia mak ita sai fatin di'ak, ema nasaun viziñu sira iha be ASEAN ne'e bele aprende portugés iha Timor. Sira bele mai Timor. Sira bele balu hakarak mai aprende portugés, ita iha Timor, ita bele loke fakuldade hanesan língua portugés, sira bele mai aprende. Iha Indonézia de'it ezemplu. Tinan kotuk Prezidente Prabowo hatete katak, tinan oin, ita sei tau língua portugés tama iha kurríkulu. Entaun, kurríkulu sira aprende edukasaun para ne'ebé, aprende la liga to'o Brazil, sira lori sa'e aviaun dook liu, ba Portugal dook liu. Mai Timor-Leste. Entaun, ida-ne'e oportunidade ba ita, para ita ba oin, ita bele dezenvolve. Ita-nia kulturalmente, Timor-Leste loloos ne'e forte hela. Só ke ita la dezenvolve di'ak. Ita mai ho ita-nia identidade ida semi ASEAN no Eropa ne'e, ne'e ita iha hela. Wah, ita ne'e bele sai hanesan oportunidade di'ak ida para ita bele hola parte ASEAN. Ita mai ho ita-nia tipe ida ne'ebé diferente, ita la sei. Oke. Ne'e ba longu prazu ninian, sin, sin, vizaun. Sin. Iya. Timor-Leste ba vizaun longu prazu ninian. Sin, sin, sin. Ekonomia Timor-Leste sei sai oinsá iha tinan 2030 mai? Iya, betul. Iya. Bainhira be fundu mina-rai laiha. Mina-rai laiha. Mina-rai, ha'u hanoin katak ita agora daudaun ne'e mais ou menos 80 até 85 ita garante ba mina. Aí ne'e tanba iha tempu hanesan ita seidauk aproveita setór seluk ne'ebé loloos iha ita-nia matan oin ne'e lebih dari lain. Ne'ebé, iya ne'e. Agora kalau ba tinan 20, 30, ka tinan 10, 20, ha'u hanoin katak Timor-Leste sei sai nasaun ida ne'ebé ke motu fiar katak ó-nia sai ona bonita. Ne'e tanba saida, ita hotu-hotu nia esperansa, ita hotu-hotu nia hakarak. Ne'e tanba saida, tanba ita mai iha tahun tinan 2000 ne'e ita mai ho zero. Mas agora kalau ita 2026 agora daudaun, mais ou menos, mais ou menos, ne'e. Ita loron lima neen hitu atu ne'e ita husik tiha Dili. Depois ita mai fali ita sai Timor, bele ona. Maske parte balu ita hadi'a daudaun. Ita hanoin katak tinan 20, 30 ba oin, Timor-Leste sei hatudu katak nia. Sein petrolíferu. Sein petrolíferu. Ho karik petrolíferu ninia kontribuisaun ne'e tun daudaun agora tan setór seluk ne'e fó ona kontribuisaun. I ne'e tenke, hakarak ka lakohi, setór petrolíferu labele nia sai dominasaun ne'ebé ke kaer ba dezenvolvimentu ekonomia. Hakarak ka lakohi, to'o tempu ida-ne'e sei mak. Agora, fundasaun polítika saida mak tenke haree agora? Ha'u komu ema ekonomista. Ko'alia polítika ha'u ladún profundu. Sin, maibé em termos ekonómicos. Ita ligasaun hanesan ita tama ASEAN, hanesan ita tama iha OMK, ita tama iha CPLP. Ha'u hanoin ne'e katak Timor-Leste hakarak hatudu katak iha parte-parte sira-ne'e nia la hamriik mesak. Iha ninia maluk, iha ninia kolega balu, nasaun-nasaun balu ne'ebé ke sei suporta nia bainhira nia hasoru problema. I nia hatudu katak Timor-Leste mós, maske nasaun ki'ik ho populasaun 1.4, mas nia mós loloos ne'e forte hela tanba nia ho grupu boot sira ne'ebé ke CPLP iha, ASEAN iha, OMK mós ita tama daudaun. Ita hanoin katak ba oin ita sei haree naroman. Oke, ita ninia mensajen liga ho restaurasaun independénsia ba dala 24 iha tinan ida-ne'e. Liuliu kona-ba hanesan ita dehan katak ita ninia dezenvolvimentu ba iha setór produtivu sira durante ne'e sei menus liu. I alokasaun orsamentu mós kuaze ki'ik liu kada tinan. Entaun ida-ne'e mós fatór ida ne'ebé sai kauza ba iha dezenvolvimentu setór produtivu sira-ne'e. Oinsá mak ita-nia governu bele fó prioridade ba iha setór produtivu sira ne'ebé ohin ita mensiona. Tanba neineik ba beibeik ita-nia mina sei maran tempu ida. Iya, hela de'it, loron hira ita tama ba iha 24 anos ita restaura ita-nia independénsia, ita mós uluk 24 anos sofre. Hanoin katak ne'e bele sai tinan ida ne'ebé ke loke ita-nia matan. Katak Timor-Leste tenke hakat ona. Ho hanoin foun, mindset foun. Se enkuantu ita ko'alia kona-ba osan mina hanesan ohin ne'e, hanoin katak parte rua mak importante para ita bele hadi'a. Primeiru ne'e alokasaun, númeru ne'ebé ke ki'ik durante ne'e. Maibé alokasaun bele boot, mas kalau rekursu umanus fraku, nafatin hanesan. Tanba ne'e hanoin katak rekursu umanus ne'ebé ke prepara iha kada ministériu tenke forte. Forte ne'e katak sira-ne'e implementadór, hatene katak sira-nia servisu ne'e loroloron ezekuta, ezekuta, ezekuta. Automatikamente tuir regras, ne'ebé ezekuta, ezekuta. I kalau bele to'o fin, fin anu ne'e hotu. Ha'u hanoin katak primeiru ne'e ida-ne'e mak problema. Segundu, se enkuantu ita haree katak ita-nia rekursu prepara, entaun montante ba orsamentu ba iha setór-setór produtivu ne'e hasa'e para oinsá ita bele aselera. I nune'e para tinan hira ba oin ne'e kalau feedback ne'e iha, entaun ita-nia garantia ba iha ka dependénsia ba iha petrolíferu só sei tun rasik. Ho kondisaun sira dinámiku sira ne'ebé akontese. Ha'u hanoin katak ne'e tinan ida furak, tanba 24 anos ita sofre, 24 anos ita iha tempu restaurasaun ita-nia independénsia, entaun ne'e tinan furak para ita bele apresia. Maibé apresia de'it, ha'u hanoin katak 2027 ba oin, Timor-Leste sei sai furak ida ne'ebé ke povu rai ida ne'ebé iha. Iya, ita-nia mensajen mós ba ita-nia sidadaun timoroan sira, hodi hasoru situasaun era pós petrolíferu. Iya, ha'u hanoin katak mai ita kreativu, hatudu katak Timor-Leste bele, ita hotu bele. Labele husu de'it ba governu, governu esforsu, maibé importante mós ita sira mós hotu-hotu fó ita-nia kontribuisaun. Tau liman ba malu, i nune'e ita bele lori Timor-Leste ba mehi ida, futuru ida ne'ebé furak. Ya. Obrigada, señór. Ba ita-nia partilla informasaun sobre asuntu ekonomia, tanba ita hatene katak Timor-Leste tinan ne'e sei restaura, sei komemora ninia restaurasaun independénsia ba dala 24. I setór ekonómiku ne'e setór ida ke importante loos ba iha nasaun ida ninian, liuliu ba nasaun Timor-Leste ninian. Espera katak ho ita-nia dada lia, ita-nia diskusaun ida-ne'e bele sai mós mensajen ida, bele sai mós hanesan motivasaun ida ba ita, ba governu liuliu, no mós ba komunidade em geral, sidadaun timoroan sira, oinsá maka bele dezenvolve ita-nia nasaun, rai doben Timor-Leste, ba futuru ne'ebé di'ak liu Iha dala ida tan obrigada, señór. Obrigadu mós bele konvida ona ha'u mai iha estúdiu ida-ne'e. Iya. Ba kru hotu ha'u hato'o ha'u-nia obrigadu i respeitu ba mak. Iya. Obrigadu. I di'ak maluk haree-na'in televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita-nia dada lia ho bainaka, iha bainaka espesiál. Diskusaun ohin fó imajen ida ne'ebé klaru katak Timor-Leste nia futuru ekonómiku la depende de'it ba iha petrolíferu, petróleu. Maibé diversifikasaun, dezenvolvimentu rekursu umanu no kooperasaun rejionál mak sai xave ida atu asegura nasaun ida-ne'e metin nafatin iha era pós-petrolíferu. Aniversáriu restaurasaun independénsia ba dala 24 ne'ebé semana oin ita sei selebra. Mai ita uza reflesaun ida-ne'e nu'udar impulsu ida hodi servisu hamutuk, harii fundasaun ekonómika ida ne'ebé sustentável liu, inkluzivu no amigavel ba jerasaun foun sira. Hamutuk ho ha'u, Lita Isabelita, ho kru ne'ebé servisu, ami hato'o agradese wa'in.